Di tengah hujan badai, petir halilintar itu tidak menyurutkan semangat untuk teman-teman ikut Sound of Heroes. Jadi Sound of Heroes itu apa? Langsung aja kita lihat keseruannya. Kalau ada 9 nyawa mau samamu saja semuanya, ini dada isinya kamu semua. Alamak inikah jatuh cinta. Wey, keren banget. Ini baru hari pertama, bro. Band-bandnya keren semua. Dan nanti juara 1, 2, dan 3 akan tur bareng Slank bersama HS. Karena HS berani, kita beda. Thank you. Makasih banget. Maju terus buat musik Indonesia.